Tamasiʻi Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala mo Haʻa Maʻafu. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka, ko e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia. Fakatapu atu kia Houʻeiki mo haʻa matāpule, kau taki lotu, mo e Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ki he pongipongi Pulelulu ʻaho 30 ʻo Maʻasi 2022, mei loto Kenipela. Ko au Luseane Lafitani ʻoku fakahohaʻa atu mei he loki ni, pea ʻoku ʻi heni foki mo Palōfesa Siosiua Lafitani, ke ma fakahoko atu e polokalama ʻAlaha Kakala ʻa e Ngāue he pongipongi ni. Ko e kaveinga e ʻaho ni ko e fiefia, pe ko e happiness ʻi he lea fakapapālangi. ʻE ʻoange leva e faingamālie ko eni kia Palōfesa Lafitani, ke ne kamata ʻa e talanoa ʻi he ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻi heʻetau aʻusia mai ʻa e faingamālie ko eni, fakamalumalu atu e talamalu e fonua, lotu pea mo e ako. Ko e kaveinga mahuʻinga eni te ma ʻoatu ʻi he ʻAlaha Kakala Ngāue, ʻa ia ko e kaveinga ko e moʻui fiefia ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe. Mei he tukuʻau mai hisitōlia, pea mo e ngaahi fonua, pea mo e ngaahi tōʻonga moʻui kehekehe. ʻA ia ko e kaveinga eni ʻoku pehē ko e siueli ia ʻo e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ia ko e pehē ko e fiefia ʻoku ne malava ke ne hanga pukepuke ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he tukuʻau mai. Pea ko e fakaikiiki ia, te u ʻoange kia Luseane, ʻoku ne fai mai e ngāue lahi, pea mo e ngaahi vakai mei he ngaahi tuliki kehekehe, kuo ne ʻosi hanga fakamāpopo mai, pea te u tātānaki atu ke ne hanga huluhulu mai, pea te ma tātālanga mo feelingi atu ai. Ka ko e tau talanoa eni he siueli e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, pea ko e siueli faingataʻa ʻa hono maʻu. Kae fakafoki atu, Luseane, mālō. Ko e hā leva e meʻa ʻoku faingataʻa ai ke maʻu ʻe he tangata e fiefia, ʻa e moʻui fiefia? Ko e hā e meʻa ʻoku nofo ai e kakai poto ʻo māmani, kau ako ʻo māmani, ʻo fekumi mo fakatotolo ki he meʻa ko eni ko e fiefia? Tau nofo pē he ʻaho kotoa tau pehē faingofua e fiefia. Ko e ʻā hake pongipongi ni ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia. Ko e sio atu ki tuʻa ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fiefia, he sio atu ki he puna holo e fanga kiʻi manupuna, sio atu ki he kiʻi ngoue ʻoku matala lelei mai ʻa e kau. Ka neongo ia ʻoku kei tala mai pē ʻe he kau poto, tala mai ʻe he Tohi Tapu, tala mai ʻe he kakai kehekehe ʻi māmani, ʻoku faingataʻa e meʻa ko eni ko hono maʻu ʻa e fiefia. Hangē ko e talanoa ʻa e palōfesa, ko e meʻa ko e fiefia, ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa ko e fiefia ʻoku maʻu ai e maau, pea ko e maau ʻa e fāmili, maau ʻa fakatokotaha, ʻa e tokotaha ko ia, kapau ʻe fiefia ʻene moʻui, ko e maau ha kiʻi siasi, maau ha kiʻi fonua, maau ha kiʻi paati politikale. ʻOku tau ʻosi leʻo ko e kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke fiefia ha kiʻi fakatahaʻanga, ʻoku hangē ko e ha kona ʻa e mofele ʻa e vai pe ko e meʻa ko eni ʻoku ʻa e taʻefiefia ʻa e tokotaha ko eni, ʻo ne maumauʻi ʻe ia ia e kiʻi fakatahaʻanga ko e ʻuhinga pē ko e ʻikai ke fiefia. Te ne fai e ngaahi lea mo e ngaahi talanoa ʻo fakamamahi ki he kiʻi fakatahaʻanga ko ia. Tatau pē mo ʻetau nofo ʻetau ngaahi fāmili. Ka ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻikai ke fiefia pe ʻiteʻita, ʻoku fakamamahi ki he kiʻi fāmili ko ia he ne uesia lahi ʻaupito. Pea ko e hangē ko e talanoa ʻa e kau kakai ko ē he moʻui lelei, kau toketā, kau psychologist, kau psychiatrist, kakai ko ē ʻoku nau ngāue mo sio ki hotau ngaahi ʻatamai, mo e taimi ʻoku ngāue lelei ai hotau ʻatamai. ʻOku nau tala mai, ko e ʻasi ko ē heʻenau fekumi mo ʻenau fakatotolo, ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke fiefia, moʻui fiefia, ʻoku ne uesia hono ʻatamai, ʻoku ne uesia hono sino, uesia ʻene moʻui lelei, uesia ʻene mental health pe ko ʻene Moʻui lelei fakaʻatamai. Moʻui lelei fakaʻatamai, that's right, that's right. ʻA ia ko ʻetau sio atu, ko e meʻa ia ko e happiness, ʻoku ne hanga ʻo tataki hake ʻete moʻui ki he tuʻunga ia te te lava fai e ngaahi meʻa. Ē? ʻIo. Tala mai he kau ako, kapau ko e tamasiʻi ako ʻe fiefia ʻi he ʻapiako mo e loki ako, lava lelei ʻo lava lelei ki heʻene fakakaukau mo ʻene ako, ngāue lelei hono ʻatamai he taimi ʻoku fiefia ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau loto mamahi ai, hangē ko ē ʻoku tātāpuni mai e fanga kiʻi loki ʻa hoto ʻatamai. Ē? Ko e talanoa ia ko ē mo e fakatotolo lahi kuo fai ʻi māmani ki he meʻa ko e fiefia, mo e meʻa ʻoku sai ke tau fiefia, mo e uesia ʻetau moʻui he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau fiefia ai. Ē? Tau sio holo pē he ʻaho ni. Kapau te tau kamata ke tau sio fakamāmani lahi, ko e mamahi ʻa e taki ʻo Lūsia ʻi he taki ʻo Ukraine, mo e mamahi ʻa e taki ʻo Ukraine he taki ʻa Lūsia, hoko ai e fakamaumau lahi. Kapau naʻa na fiefia pē naua ʻi heʻena connection mo ʻena taki, mo e hā fua, ʻikai ke hoko ha meʻa pehē ni. Ko e meʻa naʻe hoko ko e fuʻu tau fakailifia mole moʻui he fonua ko eni ko Ukraine. Pea ʻoku tau sio leva pē ko e hā hono ʻuhinga. ʻE pehē mai e psychologist ia mo e psychiatrist, ko e ʻikai ke ʻi ai ha fiefia he taki ko eni. ʻE nofo leva ia ʻo fakamamahiʻi e tokotaha ko ē. Ko ʻetau sio ki he kiʻi tamasiʻi ne faʻa fai e ngaahi anga kovi. Talanoa ki he kau faiako. Ka ʻi ai ha kiʻi tamasiʻi pe ko e kiʻi taʻahine ʻapiako ʻoku ne fai ha ngaahi maumau, ʻoku ʻikai ke fiefia. ʻOku haʻu mei he ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiefia ai. ʻOku ʻi ai e maumau ʻoku hoko he moʻui ʻa e kiʻi taʻahine pe ko e kiʻi tamasiʻi ko ia. Uesia ai pē ia ʻe ia. Haʻu ē ki ʻapiako, uesia ʻe ia e fānau he ʻapiako, mo ʻene faiako, mo e kau taki he ʻapiako ko ia. ʻOku sio ki he meʻa ko eni, hē? Tau sio tautolu ko e meʻa, oh, it's simple. Hē? Ke te fiefia pē te fiefia, pehē mai e tokotaha. ʻAlu ai ke ke fiefia. Hē? Lahi ʻa tautolu, tau pehē te tau fiefia heʻetau siofi e Facebook, siofi e faiva, hē? Te tau fiefia kapau ʻe ʻi ai haʻate fuʻu kā ʻoku tōtō atu, pe ʻi ai hato ʻapi ʻoku tōtō atu pea tuʻu he feituʻu lelei ʻaupito, pea fakaʻofoʻofa hato fale mo e ʻū meʻa nāunau. Ka ʻoku tala mai kia tautolu, ko e ngaahi meʻa matelie ko eni ʻe ʻikai ke ne ʻai ʻe ia ke te fiefia. Happiness comes from within. Haʻu ia mei loto ʻia kita. Pea ko e ʻaho ni te tau talanoa pē ke u sio ko ē ki he anga e talanoa ʻa māmani ki he meʻa ko e fiefia. He ʻoku fai e tānaki data ʻa e kau ako ʻi he ʻū fonua. ʻOku pehē ko e ngaahi fonua fiefia taha ʻi māmani, ko e ngaahi fonua ko Scandinavia. Ē, ngaahi fonua ko eni ʻi Suēteni mo Denmark, Finland. ʻOku pehē ko Finland, ko e fonua fiefia taha ʻi māmani. ʻOku tokolahi taha e kakai ʻoku nau fiefia. ʻA ia te tau sio leva pē, ko e hā hono ʻuhinga e meʻa ʻoku fiefia lahi ange pē ki he fonua ko eni. Ko ʻetau sio ko ē ki he fonua ko eni ʻoku maau ʻenau nofo. ʻOku maau e meʻa e puleʻanga ʻoku fai. ʻOku maau e ngaahi service ki he kakai. Infrastructure, tuʻu lelei. Ē, ʻoku ʻikai ke totongi ako, ʻoku ʻikai ke totongi medical ʻa e moʻui lelei. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ʻi he fōtunga mo e faʻunga e fonua ko eni ʻoku tonu. Ko e tonu e meʻa ko ia, fiefia leva e kakai. ʻOku hangē pē ko ʻete sio ki hoto kiʻi fāmili. Ko e tonu, pea lele lelei fāmili mo e ongo mātuʻa, fiefia e kiʻi fānau. Ko ʻene hoko pē ko ē ha meʻa ʻo maumau he kiʻi fāmili, fakaʻofa e fānau. ʻA ia ʻoku tau pehē, ko e tānaki ko ē ʻa e data ko ē ʻaho 20 Maʻasi, ʻi he 2020. Ko e ʻaho ia ʻi māmani ʻoku fakaʻilongaʻi ai e happiness, pe ko e fiefia. ʻAho 20 Maʻasi. Ka ko e 2020, naʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko, naʻe hoko e meʻa ko eni. Ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo uesia ai hono fakaʻilongaʻi e ʻaho ko eni? He ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni naʻe kamata ai ʻi māmani ʻa e Kōviti mo ʻene uesia e ngaahi fonua lahi ʻi māmani. Maʻasi e 2020, te tau manatu pē ki ai, ē. Tau manatu pē ki he kamata meʻa ko eni mo ʻetau nofo mo e ilifia mo e puputuʻu. Hola e fiefia mei māmani. Neongo ko e fuʻu ʻaho ē naʻe toe fakaʻilongaʻi, hola e fiefia. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he meʻa ko eni ko ʻetau fiefia, ʻetau moʻui. Ko hono ʻi ai pē ha meʻa ia ʻe hū hala ki heʻete moʻui pe ko e moʻui ʻa e tangata, ʻalu e fiefia ia. Hangē ko ha meʻa ʻoku ne tuli e fiefia. Mahalo te u tukuange ʻa e taimi ni kia Siua ke ne toe hoko atu ha addition mai pē ki he talanoa ko eni ʻoku ou fai atu pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito, Luseane, pea ʻoku ou tui ko e ʻata fālahi ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ki he talanoa ko eni ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ou fie lave nounou atu pē au ia he ʻoku mahino ʻaupito hoʻo fakamatalaʻi mai ʻa e fiemaʻu leva, he ko e ke ta ʻalu atu pe ko e hā koā ʻa e fiefia, ē? ʻA ia ʻoku ke ʻosi hanga ʻo fakaʻaliʻali mai, ko e fiefia ia ʻi he sio fakalūkufua, ko e potu hangē ko ē ʻoku potu tatau ʻa e ʻū tafaʻaki ʻo e moʻui, ē? Fakatātā ʻaki e ngaahi fonua ko eni ʻi ʻIulope, naʻa ke talanoa ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau talanoaʻi ai ʻenau fiefia? ʻA ia ʻoku fiemālie, ʻoku nonga, ē, ko e ngaahi fakakaukau ia ko ē ʻoku potupotu tatau ʻenau moʻui fakamatelie, mo e moʻui fakaeloto, pe laumālie, mo e moʻui fakaʻatamai. ʻIkai ke pehē ʻoku tatau e meʻa kotoa pe haohaoa. Ka ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga fōtunga pehē, ē, Luseane, ē, pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi leva ʻoku muimui mai ʻi heʻeta talanoa, ko e hā ʻa e fiefia, ē? Ko e hā ʻa e fiefia, ko eni kuo ʻosi ʻasi mai ʻa hono ʻū fakatātā mo hono ʻū ʻuhinga. Ē, ka ʻoku ou tui ko e tali ia ʻe malava ke ke hoko atu ki ai, he ʻoku ʻomai ia mei he ngaahi fakatotolo, mo e ngaahi lau ʻa e kau poto, pea mo e ngaahi lau ʻa e kau filōsefa, pea mo hai fua ʻa e ngaahi fakamatala mei he ngaahi tuliki kehekehe. Ē, ka te u tuku atu, Luseane, ke ke hoko atu, mālō. Mahalo ko e fehuʻi pe ko e hā ʻa e fiefia. Naʻa tau ʻosi talanoa pē ki ai ko ē ʻi muʻa, ki muʻa he fai talanoa, ʻoku tau ʻiloʻi takitaha ʻetau fiefia. ʻE kehe meʻa ʻoku ou maʻu mei ai e fiefia mahalo, mei he meʻa ʻoku maʻu mei ai e fiefia ʻa ʻAna mo Mele. Ko ʻeku fiefia, ʻoku ou pehē ko e fiefia ki he fāmili, ko e moʻui lelei ʻeku fānau mo e fanga kiʻi mokopuna. ʻI ai e meʻa ʻoku maʻu ke fai ke meʻa tokoni, nau nofo lelei pē honau ngaahi ʻapi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia ai. ʻE ʻi ai e tokotaha ia ʻe kehe ʻene fiefia ʻana, ʻe maʻu ʻene fiefia. ʻE tala mai ʻe ia ʻe fiefia kapau ʻe lava ʻene sivi. ʻE tala mai ʻe ia ki he tamasiʻi ako. ʻE tala mai ha taha ia ko e ʻosi ko ē ʻene ako ʻo maʻu hono mataʻitohi, ko ʻene fiefia ʻana ia. ʻA ia ʻoku kehekehe pē ʻa e talanoa ʻa e tangata ia ki he fiefia. Ko ʻeku lau hifo ko ē meʻa ko ē ʻoku kau ki he fonua ʻIulope ko ē, ngaahi fonua ʻIulope ko ē ʻoku pehē ko ē ʻoku nau fiefia taha ʻi māmani. Naʻa ku fakakaukau ʻo pehē, ʻe fēfē nai kapau ʻe fai ha fakatotolo ki Tonga, ki he fonua ko eni ʻo tautolu, ki he fonua ko eni ʻo tautolu ki Tonga. ʻE fēfē nai fakatotolo, te nau tala mai nai ko e hā? Ko e hā koā e meʻa ʻoku fiefia ai ʻa e Tonga ʻi heʻene nofo ʻi Tonga? Ko e hā e meʻa ʻoku fiefia ai e Tonga ʻi heʻene nofo ʻi muli? ʻOku tau sio atu, tau ʻosi ʻilo lelei pē meʻa ʻoku tau fiefia ai pē tau. Ē, ko ʻetau lava ha meʻa, ko e meʻa ʻoku naʻe talanoa lahi ki ai ʻa Palōfesa Siua ki heʻene toketā thesis, ko e talanoa ko ē ki he fatongia. Fakahoko fatongia. Fatongia. Ē? Ko e fatongia ia ʻoku pehē ia, naʻe pehē foki ia ko e meʻa mamafa. Ko e fatongia ia, ko hono fakahoko e fatongia ia, fiefia e Tonga ia. He ʻoku te fanongo pē ki he talanoa ʻa Tonga, te pehē kita, siʻi fēfē, pehē mai e kau pālangi, ko e hā e meʻa, ko e hā e meʻa ʻoku ʻave ʻenau sīniti ʻo ʻave ki he falelotu, ʻave ki he misinale. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai e meʻa kaveinga mo e hā fua ʻa e siasi, mo e fāmili. Ko ena ʻoku nau fiefia pē nautolu. He ko e Tonga, ʻoku fiefia pē hono fakahoko hono fatongia. Ē? Pea naʻe ʻi ai hoʻo talanoa Siua ki he ʻalaha kakala ʻa e fatongia, ʻoku ou tui lahi au ki ai. Ko ʻete sio kita ha fuʻu ngāue lahi ʻoku lava ʻe he Tonga, ʻoku fiefia pē ia ai ʻoku lava e ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e ongosia pe ko e talanoa ʻoku hā mo hā, ʻikai. Fiefia pē Tonga ʻoku lava e fatongia mo e kaveinga. ʻA ia ko ʻetau sio ē ko ē, ʻoku ou pehē ʻe au ia kapau naʻe fai ha study pe ko ha fakatotolo ki Tonga, te nau tala mai ko e fonua fiefia ʻo tautolu, ē? ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau mamahi ai. Ka ko e all in all, ko ʻeku sio ko ē ki he anga ko ē ʻetau nofo mo e anga ʻetau sio ki heʻetau ngaahi moʻui kehekehe mo e meʻa ʻoku tau fai, fakatāutaha pe ko e fakafāmili, pe ko e fakasiasi, pe ko e hā, ʻoku tau fiefia pē tautolu hono fai. Ko ʻetau kiʻi ō ange ki he kau poto ko eni ʻoku nau talanoa ko ē ki he fiefia. Ko e palōfesa ʻi Harvard, ko Tal Ben-Shahar, ko e palōfesa ko eni ʻIsileli ʻi ʻAmelika. Naʻa ne tohi ʻe ia e fuʻu tohi ʻo ne pehē ko e fakapulipuli ki he fiefia, pe ko e secret to happiness. Talanoa ʻa Ben-Shahar ia ʻo ne pehē, ʻo ko e foʻi meʻa ia, ʻoku ʻi ai e fanga foʻi meʻa ia ʻoku pau ke maʻu ʻe he tangata, ko e ʻuhinga ke fiefia. Ē? Pea ko ʻene fanga foʻi meʻa ko eni te u talanoa atu pē kae talanoa mai, kau mai pē ʻa Siua he talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ne talanoa mai ko e enjoyment, ē? Ko e enjoyment of life, ko e meʻa ko ē ʻoku te fai, ʻoku te enjoy, ʻoku te fiefia. Ko e enjoyment of life, pea ne tala mai leva, ko e satisfaction, ko ʻete fiefia he lava ʻete ngāue, ē? Kapau ʻoku lava ʻete ngāue, hangē ko ʻeku talanoa ʻanenai ki heʻetau fai fatongia ʻi Tonga, mo e fua kaveinga mo e hā fua. Kapau ʻoku te fiefia pē kita ʻoku lava e ngāue, pea te satisfied, he pea te pehē. Lato ʻete fiemaʻu, ē? Okay. Lato ʻete fiemaʻu. ʻIo. ʻOku ne pehē ia ko e fakapulipuli eni he fiefia. ʻA ia ko ʻeku sio atu, ko e kau Tonga, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ia, ʻilo ʻe nautolu fakapulipuli ko ē ki he fiefia. Ē, ko e enjoyment, fiefia heʻete meʻa ʻoku te fai. ʻA ia ko ʻete, ʻe Luseane, ko ʻete saiʻia manako, ē? Pea ʻa ia ʻoku tau pehē pē ʻoku ʻasi mai mei heʻene ʻuhinga, ʻo ne ʻuhinga pē ʻoku te fie fai e meʻa ko ia, ē? Te manako, te saiʻia ai, ē? He taimi ni kapau te fai meʻa, kapau ʻoku ʻikai ke te enjoy, ko e ʻikai kehe pē ke te pehē siʻi fai mo ʻai foki ke lava, ē? ʻOku ʻikai ke te maʻu ʻete fiefia kita heʻete ngāue ko ia. Kapau te te enjoy, te fiefia heʻete ngāue, ko e ʻalu atu ia ko ē ki he happiness pe ko e secret to happiness, pe ko e fakapulipuli ke maʻu e fiefia. Naʻe toe talanoa ʻa Ben-Shahar ki he purpose. ʻA ia ko e purpose, kapau ʻoku ʻi ai ha purpose ki heʻete moʻui, pe ko ha taumuʻa. Taumuʻa. That's it. ʻA ia kapau te te lele taʻe purposeful life, ko e life chaos ʻaupito ia, he taʻe maau. ʻIo. Ko e taumuʻa ʻoku ne hanga fokotuʻutuʻu lelei hoto ʻatamai mo ʻete ngāue, mo ʻete meʻa ʻoku fai ʻa ko ia. Ka te ʻalu pē ki ha meʻa pē, ʻo tau ʻai pē tautolu ʻa ʻikai. He ʻikai ke lava lelei ngāue ko ia, he ʻikai ke maau e ngāue ko ia. Ko e purpose ke ʻai ke maau, ngāue ha meʻa, pea maau e meʻa ko ia. Pea te tau maʻu leva e fiefia mei he meʻa ko ia, mei heʻetau ngāue ko ia. Toe talanoa mai pē tangata ko eni, ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ne, ko e faith, ko ʻete tui. Te tui. Ka ʻi ai ko e meʻa ia ʻoku te maʻu heʻete tupu hake ʻi Tonga, mo hoto kiʻi fāmili, ko e tui ki he lotu, mo e siasi, mo e Tohi Tapu, mo e meʻa ko ia, kau lelei ia ke maʻu e fiefia ʻi he talanoa ʻa e kau poto. Ko e fāmili, Kapau, hangē ko e talanoa, ko hoto fāmili, ko e taimi ko ē ʻoku te mavahe ai mei hoto kiʻi fāmili, ʻoku te mamahi, pea te tokanga atu pe ʻoku nau siʻi fēfē. Ko e fāmili ʻoku mahuʻinga ʻaupito he moʻui ʻa e Tonga. Ko e friendship, pe ko hoto ngaahi kaungāmeʻa. Kaumeʻa fafai, ʻIo. Kaungāmeʻa. Mahuʻinga ʻaupito hoto vā ʻo kita mo hoto ngaahi kaungāmeʻa, ē? Ko ʻete vā, kapau ʻoku lelei hoto vā mo hoto ngaahi kaungāmeʻa, ʻe fiefia ia, pea te te fiefia mo kita, ē? Ko e toe meʻa ʻe taha ʻoku talanoa ki ai e tangata ko eni ke, ko e meaningful work. ʻOku ʻikai ko e ngāue pē, meaningful work. ʻA ia ko ha ngāue ia ʻoku meaningful work. ʻUhinga, mahuʻinga mālie kia kita. Mahuʻinga mālie. ʻA ia ko e ʻū anga eni ʻoku nau sio ki ai, te ne hanga ʻo puʻaki mai ʻa e foʻi ongo ko e fiefia. ʻA ia ko e tautaukei, ʻoku ʻikai ko e ongo e fiefia ʻoku ʻikai ko ha ongo fakasiokita, ka ko e ongo ʻoku haʻu mei loto, ʻi he taimi ʻoku potupotutatau ai mo felālāveʻi ai ʻo meʻa ko eni ʻoku nau feinga ke fakamatalaʻi mai. ʻE Luseane. He ko e fai ko e talanoa ko eni sio, ʻoku sio ko ē ki he, ko e meʻa ko eni ko e secret to happiness ko eni ʻoku talanoa ki ai e palōfesa ko eni. Pe ko e fakapulipuli ki he maʻu ko ē ʻo e fiefia. Ko e meʻa ia ko eni ʻoku tau lava lelei pē tautolu ia ʻo maʻu, kapau ʻoku tau fiemaʻu. Ko e sio kita ia, pe ko ʻete tangutu pē kita ʻi hoto kiʻi ʻapi ʻo ʻai pē ʻete meʻa kita, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiefia ʻe maʻu ai. Ko ʻeku sio atu ki he talanoa e tangata ko eni ko ʻete ʻalu ʻo fai e fua fatongia, ko ʻete ʻalu ʻo tokangaʻi hoto kiʻi fāmili, ko ʻete tokangaʻi hoto kiʻi community, ko e ako, ē? Ko ʻete tui, faith. Ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku te sio atu ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē ki heʻete ʻalu ko ē ʻo maʻu e fiefia pea ʻoku te fiefia ai, ē? He ko e taimi ni ʻoku te ʻalu ki he lotu hangē ko ʻete kiʻi, ko ʻete foki mai mei lotu ʻoku te ʻalu ʻoku te fiefia, naʻa te ʻalu ʻo fetaulaki mo e kāinga lotu, te ʻalu ʻo kau he lotu, meʻa ʻoku te tui ki ai, talanoa e meʻa ʻoku te ʻosi ʻiloʻi. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fokotuʻu mai ia, he ʻeku sio atu, ngaahi meʻa pē eni ʻoku ne tala mai, ʻoku maʻu ai e fiefia, ē? Pea ʻoku te sio kita ki tuʻa. ʻIo, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe Luseane, ʻoku ʻasi mai mei he ngaahi fakatotolo ko eni kuo ke ʻosi vahevahe mai. Ē? Ko e fiefia ʻoku maʻu ia mei he ʻikai ke te sio pē kia kita. ʻIo. Ē? ʻIo. ʻA ia ko hono fakafōtunga mai kia tautolu ʻa e moʻoni meʻa ko ia. Ko kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo moʻui tokotaha pē ʻa tautolu. Ka kuo pau ke maʻu ʻetau fiefia ʻi heʻetau fengāueʻaki mo ʻetau foaki ki tuʻa, ke fakapotupotutatau ʻa tuʻa mo loto. Ē? Kapau ʻe, ʻa ia ko e ʻū tefitoʻi fakakaukau ia ko ē ʻoku kamata ke ʻasi mai. Kapau te te hanga pē ʻo foaki pē ʻete moʻui ki tuʻa, ʻo fuʻu ʻalu ia ka te faingataʻaʻia pe ʻe hoko ai taʻepotupotutatau mo e taʻemaau ʻi loto ʻia kita, ʻe hoko ai ʻa e fehangahangai ia, ʻa e opposite ia fiefia. Ka kuo ʻasi mai mo hoʻo fakamatala, ko e fekauʻaki. Pea ʻoku ʻikai ke ʻai ha meʻa ko e fakatōliʻa pē ha ʻata. Ē? Ka te u fakafoki atu Luseane, ē? ʻIo. Ko e happiness ia mo e, pe ko e fiefia is not selfish, ē? ʻOku ʻikai ke sio kita ʻa e fiefia ia. ʻOku sio ki tuʻa, ʻoku sio ki hono kāinga, sio ki hono ngaahi kaungāmeʻa. Talamai ʻe ʻAlisitōtolo ia, ne sio ko ē ki he fiefia, kuo pau ke te maʻu hoto ngaahi kaungāmeʻa. Kuo pau ke te maʻu ʻete wealth, ē, pe ko ʻete koloa. Pea ko e haʻu e wealth ʻoku haʻu leva mo e power. Ko e talanoa ʻa e tangata ko eni, ē? ʻA ia ko e sio ʻa ʻAlisitōtolo, ʻi heʻene sio ko ē ki māmani, ko e kakai ko ē ʻoku nau maʻu e ngaahi meʻa ko eni, ko e kakai ko ē seems to be ki ai, ko e kakai ko ē ʻoku nau fiefia. ʻI ai foki e sio ia e kakai. ʻeku sio ʻaku ia ʻoku ʻi ai e meʻa ia. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻoku maʻu e wealth pea maʻu ai e fiefia. Mahalo ko e anga ko e fakamatala ko ē ʻa e tangata ko eni, ʻe lava ke maʻu e fiefia ʻi he wealth, ē? Pe ko e koloa. ʻE lava ke maʻu e fiefia ʻi he power. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fiefia ʻenau maʻu e mafai, ē? Ko au ia ʻoku ou kehe au, he ʻikai ke u sio atu au ia ko e te maʻu ʻe kita e fuʻu koloa, pea te milionea, pea te hā, ka ʻo kapau ʻe missing e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻi heʻete moʻui, he ʻikai ke te fiefia kita, tau ʻosi ʻiloʻi e meʻa ko ia. Tau sio atu ki he kakai ko ē ʻoku nau maʻu e mafai lahi ʻi māmani. Kau taki ngaahi fonua. ʻOku tau ʻilo lelei ʻoku lahi e kau taki ko eni ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e fiefia. He ʻoku nau fai ʻenautolu e ngaahi meʻa ʻoku fakailifia mo fakapoʻuli ʻi he taimi ni. ʻIo, ko e fakakaukau mahuʻinga eni ʻe Luseane, pea hangē ko hoʻo fakatalanoa kia ʻAlisitōtolo, kau faka-ʻAlisitōtolo ʻi he tokotaha, ʻoku hangē ko e ha kāpasa ko ē ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he fiefia. Ē, pea naʻe lahi e muimui ki ai e kau teolosia he kamataʻanga e siasi. ʻA ia ko e poini ko ē ʻa ʻAlisitōtolo hangē ko hoʻo fakatalanoa, kuo pau pē ke potupotu tatau ʻa e ʻū meʻa. Ē, naʻa ne fakamamafa, ʻoku ou fie tānaki atu pē. Naʻa ne fakamamafa ʻi he potupotu tatau ʻa e loto, ʻatamai, pea mo e sino. Ē? ʻIo. ʻA ia naʻa ne pehē, kapau ʻe fiefia ho ʻatamai mo ho loto, kuo pau ke moʻui lelei ho sino. ʻIo. Ē? Naʻa ne pehē, ko e fiefia ia, kuo pau ke ke moʻui lelei. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko ʻene talanoa ko ē ki he wealth. Ke ʻi ai ʻa e meʻa ke te kai, ke ʻoua te te mate fiekaia. Ka te mate fiekaia, he ʻikai ke te fiefia. ʻIo. Ē? ʻA ia ko ʻene talanoa pē, ka hangē ko e talanoa, kapau ʻe fuʻu lahi ia, ʻa e mafai ia, mafai pule, pea fuʻu lahi ʻa e koloa, mo e paʻanga. Pea ngāue kovi ʻaki. Ka ʻikai ke, pea ngāue kovi ʻaki. Ka ʻikai ke potupotu tatau, pea mo hoto loto, mo hoto ʻatamai. He ʻikai leva ke maʻu, he ko e fiefia ko e ongo ʻoku tupu hake mei loto, pea ʻoku tau ongoʻi kātoa. Ko e kātoa meʻa ʻe ke toe ala tatala atu, ʻoku pehē mo pehē fiefia. He ko e taimi ʻoku tau vakai ai ki he fiefia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi ʻa e ʻū meʻa lelei te nau hanga fai, ʻa e ʻū meʻa fakaofo ʻe fai ʻe he faʻahinga ʻo e tangata he taimi ʻoku fiefia. Pea ka hangē ko hoʻo talanoa, Luseane, kapau ʻe mamahi, ko e fehangahangai ia. Ē, pea ʻoku tau maʻu, ko e faingataʻa, he ʻoku tau fakatou maʻu. ʻOku malava ke tau maʻu e foʻi ongo e fiefia, pea ʻoku malava ke tau maʻu ʻa e ʻū ongo ʻoku fehangahangai mo e fiefia. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai ko ē ʻi he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakatauele, ʻoku ʻi ai hono ngaahi palopalema, ka ʻo kapau te tau tutui ki ai. Hangē ko e fakamatala ko ena ʻa e kau filōsefa mo e kau fakatotolo naʻa ke ʻosi toko tolu pe fiha. Kuo pau ke te taumuʻa ki ai. Ē? Hangē ko ʻetau talanoa faka-Tonga, ko ʻeku fakaʻuhinga foki ia ʻoku ou pehē. Ko e fatongia, ko e taimi ʻoku tongia ʻalaha kakala ai e foʻi fā ʻi he tau hanga taaʻi, pe ko e tau hanga pakiʻi. Pea ko e fiefia ia ki he Tonga, ʻi he taimi ko ē ʻoku lava lelei ai ʻa e fai ʻa hono fatongia, tongia ʻalaha kakala. Ko e tatau pē ʻoku maʻu haʻane meʻa ka ko ʻene taimi ʻoku ne fakahoko ai foʻi fatongia. Ē, pea toki pehē leva ʻe ange e kau matāpule. ʻAlaha kakala e fatongia, fakafetaʻi. Ē? ʻA ia ko e talanoa ia ʻaʻaku ko ē ki he fatongia, pea ko hono fehangahangai naʻe pehē Palōfesa Futa Helu mo Palōfesa ʻOkusitino Māhina, ko e fua kavenga. Ē? Ko e fua kavenga, ko ʻete fua ha meʻa ʻoku te kavengaʻia. Mamafa. Ko e fehangahangai ia e fatongia. Fatongia ia ʻoku ʻikai ke te ongoʻi ʻe kita ia ʻoku te fua ha kavenga. ʻOku te ʻalu kita ia fiefia, tongia ʻa e foʻi fā. Ka ko ʻene taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē ʻikai ko ē ke sai, pea ʻoku lahi hono pāʻusiʻi kita. Pe ngaohikoviʻi kita ʻe he kau taki, kamata leva ke hā, kamata leva ke te ongoʻi ʻoku kavengaʻia. Pea kamata leva ke haʻu leva ʻa e hanu, haʻu leva mo e talanoa, kuo tau mate ʻi he fua kavenga. ʻIkai ke toe ala ha kakala. ʻIkai ke toe tongia e fā, ko e fehangahangai ia ko ē. ʻIo. Nē? ʻA ia ko ʻetau lea ko ē Luseane kau fakaʻosi pē ka ngā tuku atu. Ko ʻetau lea ko ē pē, mapaki e fā mei hono tuʻuʻanga kae kei ʻalaha pē. Ē? ʻA ia ko e fiefia. ʻA ia ki heʻete mavahe, ʻoku kei ʻalaha kakala pē hoto hingoa mo ʻete ngāue. Aʻu ki heʻete mate. Kei maʻu pē ai ʻa e manatu melie mo e fiefia ʻa e kakai. Ē? Pe ko e fonua. Ē? Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ē ʻoku ou tui te ke hoko atu ki ai, he ʻoku kei lahi ʻa e ngaahi fakamatala ke fiefia ʻo aʻu ki he lotu, ka ʻoku ou fie tānaki atu pē ē Luseane, mālō. ʻOku ou toe fie foki pē ki he talanoa ʻa ʻAlisitōtolo. He ʻoku ne pehē ʻe ia, kapau te tau fakatokangaʻi e virtues pe ko e lelei ʻi he rational part of our soul, ē? ʻI hotau, ko hotau konga ko ē, ko hotau soul ʻoku lelei. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e lelei ʻo kita, ē? Hoto kita. I think that's what he means. Rational part of your soul. Te ke lava pē ko ē ʻo toe add in ki ai, sio, ko e sio. Kapau te te fakatokangaʻi ʻa hoto lelei ʻi heʻete meʻa ʻoku fai, ē? Take notice of that. Te hanga fakatokangaʻi e lelei. ʻA ia ko e sio. Neongo kapau ko e pehē mai e tangata ko eni ke te fakatokangaʻi ʻa e virtue pe ko e lelei ʻia kita, te toe lava pē kita pehē, ko ʻete fiefia kapau ʻoku ʻilonga ha taha ʻoku fiefia, kapau te ne fakatokangaʻi pē meʻa ʻoku lelei ʻi he kakai. Ē? Ka te talanoa kita pea ta pehē mai pē ʻa Pope ʻa Tauia. Pehē mai ʻa e tokotaha ko ē, sio ki he foʻi makalaʻiʻakau ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa. Te u pehē atu, oh, ʻio, fakaʻofoʻofa ka ko ena ko e kiʻi mā ia ʻoku mei mate. Ko e tokotaha ko ē ʻoku fiefia, te ne fakatokangaʻi pē ʻe ia ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻi ha meʻa pē. Doesn't matter what it is. ʻE ʻā hake pē ki he ʻaho pe ʻalu atu ki ha feituʻu. Neongo ʻe hoko ha meʻa ia ai ke mamahi ai, ʻikai. ʻE sio pē ki he meʻa ko ē ʻe fiefia ai. ʻE sio pē ki he lelei ʻo ha meʻa. Ko ʻete nofo ko ē ʻo fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fehālaaki ha meʻa, ʻilonga mai ʻoku ʻikai ke te fiefia. ʻOku ʻikai ke te maʻu e fiefia, ʻoku te nofo pē kita ia hangē ko e talanoa mai ko ē ʻa Aristotle. ʻOku ʻikai ke te nofo kita ia ʻo realize pe te te sio ʻilo ʻi he lelei ʻia kita pe ko ha meʻa. Te ʻalu pē kita ia ʻo fekumi hake ha meʻa ke te ʻita ai, ē? Meʻa ke te taʻefiemālie ai. ʻA ia ko ʻetau sio atu, mahino ʻaupito e meʻa ko ē ko e fiefia kia au. Ko ʻetau sio ki he fonua ko eni ko ʻAmelika. Ko ʻenau Declaration of Independence, fuʻu meʻa mahuʻinga ko ē kia nautolu. ʻOku pehē mai he fuʻu declaration ko eni, life, liberty, and the pursuit of happiness. Sio meʻa ko ē. Tuʻu ia he Declaration of Independence ʻa ʻAmelika. Ko ʻenau fuʻu tokimene ʻoku. ʻA ia ko e moʻui. Moʻui. Ko e tauʻatāina. ʻIo. Pea mo hono fekumi ki he fiefia. Ē? Fekumi ʻo tulifua ki he fiefia. ʻIo. Ē? Ko e kau tangata ko ia Luseane ʻoku ou manatuʻi hake hangē ko James Madison, ē? Pea mo Thomas Jefferson, ko Benjamin Franklin, ko e kau tangata eni naʻa nau hanga ko ē ʻo tufungaʻi e konisitūtone. Pea pehē ko Ko Thomas Jefferson, ko e tokotaha ia ko ē naʻa ne hanga fakahū. He ko e fakakaukau ko ē ki he konisitūtone ia fakatemokalati ʻa e filōsefa Pilitānia ko ē ko John Locke. Naʻa ne pehē ia ko e life, ko e moʻui, ko e liberty, ko e tauʻatāina, pea mo e property. Ē? Pea mo ʻetau maʻu lava maluʻi mo ʻi ai ʻa ʻetau koloa. Ē? Liliu leva ia ʻe Thomas Jefferson mo e kau ʻAmelika ʻo toʻo e koloa, kae fakahū mai leva ʻa e tulifua ia, pe ko e fekumi ki he fiefia. Sio ki he mahuʻinga ʻenau hanga ʻo ʻomai, he naʻa nau ʻilo, kapau ʻe mamahi ʻa e kakai ʻo ʻAmelika, he ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga. ʻE taʻemahuʻinga e tauʻatāina ia mo e moʻui. Ē? Ko e tangata ke fiefia. ʻIo. Ke fiefia at the end of the day. Neongo e ʻū meʻa kotoa pē te tau fai, ka ʻo kapau te tau mamahi. Ē? Maumau lahi. Tautaukei ʻi heʻetau nofo fakaʻapi, faka-community, fakafonua, ʻoku tau fiefia. Ko e taimi ʻoku tau fiefia ai, ʻoku ko hēvani pē ia. Ē? Hangē ko e lau ko ē ʻa ʻAlisitōtolo. Ko e ʻulungaanga pe ko e virtue, taupotu taha ʻo e ngaahi virtue pe ko e ngaahi ʻulungaanga kotoa, ko e fiefia. Ne pehē ia ko e ʻulungaanga ia ko ē ʻoku totonu ke tumutumu ʻi he ʻulungaanga kotoa pē. Pea ʻoku hū mai ʻa Paula ʻAposetolo, ʻe Luseane, kau fakaʻosi ai. ʻOku ou manatu foki hangē ko e talanoa naʻe, ʻoku pehē ʻe Paula ʻAposetolo, ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei ki he vahe, ka ʻoku ne pehē, ko e tangata fiefia ʻoku fisiki mai ia ki tuʻa ʻi heʻene moʻui. Ē? He ʻikai ke haʻu e tangata fiefia ia ʻo maumau he kolo, ʻo maumau he lotu, ʻo maumau he fāmili. Ka ko e tangata taʻefiefia, ʻa ia pe ko e ʻuhinga ko e pehē foki ia, pe tali ʻa Sīsū ko e tali e fiefia, ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. ʻA ia ka ko ʻene pehē, kapau leva te haʻu kita ia ʻo taʻefiefia, ʻoku ʻikai ke te fiefia ʻi loto. Pea ko e hangē ia ko e ha kiʻi foʻi hala ko ē ʻo kita ʻe ʻasi ʻaki ha siuahe, ʻoku taʻefiefia e foʻi feohiʻanga ko ē. ʻE ʻi ai foʻi taʻefiefia, mo e foʻi mamahi, mo e foʻi ʻita ai ko e ngāue ʻa siua. ʻE toe ʻasi ʻaki ha siuahe, ko e fua ia ʻo e meʻa ʻoku ʻi loto, ʻe ʻasi mai ia ki tuʻa. Ko e talanoa ia ʻa Paula. ʻAupito. Ē? ʻAupito. Ka te u fakafoki atu ʻe Luseane, ko e hangē pē ʻoku kiʻi ngali ongo fakafaifekau, ka ko e anga pē ʻoku kiʻi afe hake ki ai. Ē? Ko ʻeku toe sio ko eni ki he declaration ko eni ʻa ʻAmelika, ē? ʻOku ne talamai foki kitautolu ko e foʻi meʻa ʻe tolu ko eni ʻoku talanoa mai ʻa ia ko e moʻui, ko e liberty, mo e pursuit of happiness. ʻOku pehē ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻomai ai, he ʻoku na talamai naʻe ʻomai ki he humans, kia tautolu, he fakatupu, he creator. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku nau pehē ko ē naʻe mahuʻinga. ʻOmai ki he human beings by their creator, pea ʻoku ʻave leva ia ko e meʻangāue ʻa e puleʻanga ke nau hanga ʻo protect e kakai ʻaki e foʻi meʻa, foʻi principle ko eni. Fakamālie ʻaupito e foʻi principle ko eni naʻe ʻomai, fokotuʻu mai he foʻi declaration ko ē ʻa ʻAmelika, fuʻu fonua ko eni. Kae kehe, te u kiʻi ʻalu atu he Tohi Tapu Siua. He ko e mahuʻinga ʻaupito ke tau, ʻetau ō holo ke tau ki he Tohi Tapu Siua. He ʻoku tau tupu hake ʻoku tau ʻiloʻi fanga foʻi veesi. Ko u sio ʻo kumi e fanga foʻi veesi ko ē ʻoku pehē mai ko ē ʻoku talanoa ki he fiefia. Pea ko e Tohi Tapu, ko e lahi taha e talanoa ʻi he Tohi Tapu, ko e fiefia, kapau te ke tuku hoʻo moʻui kia Kalaisi. Ē? Talanoa lahi taha ia ko ē ʻa e Tohi Tapu. Tuku hoʻo moʻui. Give your life up for Christ. Ko Saame 144 veesi 15 ʻoku ne pehē, "Happy are the people whose God is the Lord." Ē? ʻA ia ko e kakai fiefia ʻa e kakai ʻoku nau ʻiloʻi ko e ʻOtua. Nau ʻi he ʻOtua. Ko e ʻOtua, ē? Ko Palōveape 16 veesi 20, te u lau fakapālangi pē kae talanoa fakatonga mai ʻa Sio. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Ē? ʻA ia ko ia ʻoku ne lau pea ne fakatokangaʻi ʻa e folofola, pea toe trust ʻi he ʻOtua, falala ki he ʻOtua. Falala ki he ʻOtua. Ko ia te ne maʻu e fiefia. Maʻu e lelei, maʻu e poto, maʻu e fiefia. Ko ʻetau sio atu ko ē ki he Judaism, ē, ʻa e kau Siu. Nau pehē nautolu ia ko e value of happiness, ko e living with gratitude and idealism. Sio ē ko ē ʻa e Judaism. Ko ʻete nofo ʻete moʻui gratitude. Fakamālō ki he meʻa kotoa pē ʻoku te maʻu. Ē? Mo e idealism, ngaahi tui. Pau ke ʻi ai ʻete ngaahi tui fefeka ki he meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. Idealism, ē? Ko e meʻa ʻoku nau sio nautolu ʻe maʻu ai ko ē fiefia. Pe ko e mahuʻinga ko ē fiefia ke te maʻu e meʻa ko ē ke te fakamālō ʻi ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku te maʻu, ē? Tui ia ko ē ʻa e kau Siu. Ko ʻetau sio atu ko ē ko e Hasidic Siu, he ʻoku mātuʻaki ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi. Ko e hā koā ena, Luseane, kātaki? The Hasidic Jewish people. ʻIo, ʻio, ʻa e foʻi vaʻa ko ē kau Siu, ʻio. Vaʻa e kau Siu, that's it. Naʻe tala mai he Rabbi ʻiloa ko ē ko Rabbi Nachman. ʻOku ne pehē ʻe ia, it is great mitzvah to always be happy. Mitzvah means principle or guideline. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku nau sio ko ē, ko e fakatonutonu, pe ko e fakahinohino ki heʻete moʻui ke te fiefia, kuo pau ke te ʻiloʻi ʻa e hangatonu ʻa ʻete meʻa ʻoku fai, ē? Te pau ke te ʻiloʻi mahuʻinga ʻa e principle. ʻA ia ko e tānaki pē ki ai, Luseane, ko ʻene ʻuhinga, mahalo ki heʻete hanga fakaʻulungaangaʻi kita, ē? Ko e fiefia, kuo pau ke te foua ʻa hono founga mo hono ʻulungaanga. Ē? Kuo pau ke te discipline, ke te fakaʻulungaangaʻi kita. Ē? ʻOku ʻikai ko e fiefia ʻoku maʻu noaʻia pē ka ʻoku ʻi ai ʻa hono ngaahi tuʻutuʻuni mo hono ngaahi ʻulungaanga, pea ʻoku te anga, pea ʻoku te feinga ke te muia ʻi heʻete anga fai. Ē? ʻIo, he kuo hoko atu ko ē ʻene talanoa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fiefia ai, ʻoku tau fai lelei ʻetau ngāue. Ē? Pea ʻoku sai ʻetau moʻui fakalotu, sai ʻetau moʻui faka-community, pea ʻoku tau hanga leva ʻo ʻoatu e fiefia ki he kakai kehe. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia kita, te hanga leva ʻo spread pe te ʻoatu ʻa e fiefia ki he kakai kehe. Ko e meʻa ko ē ki he fiefia, ko ʻete fiefia ʻoku te fakatupu ʻa e fiefia lahi ange. And it keeps recreating like that. Ko e loto mamahi, ʻoku te toe lava pē kita fakatupu, he ʻoku te ʻalu atu ʻo ʻoatu e loto mamahi ki hoto hoa, ʻoatu ki heʻete fānau, ʻoatu ki heʻete kiʻi kulupu lotu mo e hā fua. ʻA ia ko e meʻa ko eni ko e fiefia ai, ʻe lava pē ke te hanga ʻo hū atu kita ki ha meʻa ʻoku te fiefia. ʻE fiefia ki he te talanoa fiefia atu ki he kakai, ē. ʻOatu e meʻa ʻoku, ʻoku ʻikai ke te ʻalu kita talanoa ʻita atu ki ha taha. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻa e kau poto, kau taki lotu. ʻA eni ko eni ko e tangata ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko ʻene ʻuhinga ʻana ia. Ko e taimi pē ʻoku tau fiefia ai, ʻoku toe sai ange e ngāue ʻoku tau fai. ʻA ia ko e ʻalaha kakala ē ko ē ʻa e fatongia ʻoku mei tatau ia mo e talanoa ʻa Rabbi Nachman. Pea ʻoku ne pehē leva, kapau te te ʻalu ʻo ʻofa ki hoto kaungāʻapi, ē? Kapau te kai ʻapi pea te pehē, ʻō, siʻi ko Sione ena e kaungāʻapi ʻoku ʻikai ke te ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi ʻene paʻanga, te ʻalu ʻo ʻoatu e kiʻi meʻakai. Te manatu ki heʻetau nofo ʻi Tonga, ko e ʻaho Sāpate, ko e fai ʻo muʻu lele atu ē ki he kaungāʻapi mo e kiʻi lū, lele mai kaungāʻapi mo ha kiʻi vaisiaine. Fiefia e nofo ʻa e kāinga, ē? Ko e taimi ʻoku ou fiefia ai ʻi he nofo ʻa e kāinga mo e kaungāʻapi mo e community, faingofua e meʻa kātoa, fiefia e fānau, fiefia e community. Lava e ngāue. Lava lelei e ngāue he taimi ʻoku tau fiefia ai. Talamai leva ʻe Puta ia, ko e fiefia ia, he ʻikai ke te maʻu kita fiefia ka te ʻalu ʻo kumi hoi. Hangē ko e talanoa ʻanenai, he ʻikai ke fiefia ha taha ia kapau ʻe te nofo pē au ia ʻo siofi ʻeku Facebook he ʻaho ni, pe ko e toko fiha ʻoku like mai heʻeku meʻa. Te u pehē au ia, oh, I'm happy. Pea kapau he ʻikai ke tokanga mai ha taha ki heʻeku kiʻi post, te u loto mamahi. Ko e meʻa ia ki tuʻa ʻoku te feinga ko ē ke ne hanga ʻo ʻai kita ke te fiefia. Ko e fiefia he talanoa ʻa Puta, ko kita, self responsibility. Ko kita ia ke te fai e ngāue ke te maʻu e fiefia. Ko kita ke te ʻalu ʻo tokoni ki hoto kaungāʻapi. Ko kita ke te tokangaʻi hoto kiʻi fāmili ke nau fiefia. Ko ʻete ngāue ʻa ia ko e siokita ia, mahalo ko e meʻa ko ē ʻoku ne tāmateʻi lahi taha e fiefia. ʻAlu kita ki tuʻa, externally. ʻAlu ki tuʻa ʻo ʻomai ha taha. Pehē kita, oh, kapau te u ʻalu ʻo kaumeʻa mo Mele, mahalo te u fiefia he ko e fefine ʻoku maʻu paʻanga. Kapau te u ʻalu ʻo kaumeʻa mo Sione, he ko e tangata ʻoku ngāue fakapuleʻanga pe ko e politiki, mahalo te u maʻu e fiefia, ē? Kapau te u kaungāmeʻa ʻe toko 3000 heʻeku Facebook, te u fiefia he ʻoku ʻilonga leva ʻoku ʻofa e kakai ia kita. Ngaahi meʻa kātoa ko eni external, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻomai e fiefia lasting, ē? Ha fiefia ko ē ʻoku tolonga. Ko e fanga kiʻi excitement ia ko ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ko e fiefia ka ko e excitement, ʻoku haʻu pē pea ʻalu, ē? Like a breath. Ko ʻete foʻi mānava pē ʻoku pulia ia. Fanga kiʻi meʻa ia ko ē ʻoku ʻikai ke nofo heʻete moʻui. Ko ʻete fiefia ko ē ʻia kita pea te ʻalu ʻo tokoniʻi hoto kāinga mo e kaungāʻapi. Ko e fiefia ko ē ʻoku long lasting he talanoa ʻa e kau poto mo e kau taki lotu. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku mahino mai, Luseane, ʻoku ʻalu leva fai atu pē ʻetau talanoa, ʻoku ʻalu ki he tefitoʻi fakakaukau, ko e fiefia ʻoku makatuʻunga ia ʻia kita ʻi heʻete hanga ʻo ʻiloʻi kita mo ʻete fekauʻaki. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku talamai pau ke te ʻiloʻi kita, pea te hanga ʻo fakafekauʻaki kita ki he ʻū meʻa ʻoku malava ke te ʻai ke nau fiefia, pea ke te fiefia mo kita. Ē, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻu mai ai e Puta mo e ʻū lotu hangē ko ʻĒsia, ʻa e mahuʻinga ke fakapotopoto tatauʻi kita mo tuʻa. Ē? Pea ʻoku mei iku pehē ʻa e ʻū talanoa ē. ʻOku mei iku atu ia, he ʻikai lava ke ke fiefia tokotaha. Pe ko e ʻai pē ke ke fiefia koe hangē ko hoʻo fakamatala naʻe ʻosi ʻomi he kau ako. Pea ko ʻetau toe aʻu mai ko ē ki he ʻū lotu, ʻoku nau hanga pē ʻo ʻomai e fakakaukau kuo pau ke fakalūkufua, pea kuo pau ke fekauʻaki ʻa e fiefia pea mo hoʻo meʻa ʻoku ke fai ki he kakai kehe pe ko e ʻātakai. Ē? Kuo pau ke fakapotopoto tatau hangē ko e talanoa ʻoku pehē. Ko e lao koula ko e lotu, ē? Fai ʻa e meʻa ʻoku ke loto ke fai kiate koe, ʻo fai ia ki he taha ko ē. So ʻoku tau foki mai pē tautolu ki he know thyself, hono ui ʻe he kau filōsefa, ui ʻe Sīsū. Pau pē ke te kamata ia kita, ē? Pea neongo ʻoku toki kehekehe ngaahi fakaʻuhinga ia, ka ko e ʻū meʻa ʻoku nau faitatau ai, Luseane. Ē, kehekehe fakakaukau fakaako, kehekehe fakakaukau fakaelotu. Ka ʻoku ou vakai kehekehe fakaeuho, fakae-content, ē? Ko e meʻa ʻoku tatau ai e fiefia ia, kuo pau ke potupotu tatau ʻa kita mo tuʻa. Pea kuo pau ke te hanga ʻo ʻai ke napangapangamālie ʻa ʻete ngāue ʻoku fai ke fiefia ai e kakai, pea te tokanga foki ʻa kita, ko e ʻuhinga ke potupotu tatau kita mo e kakai, pea mo e ngaahi fatongia, pea mo e haʻape. ʻA ia ko e poini ʻa ko ē ʻoku ou sio atu ko ē ʻoku ʻoku ou feinga au ʻi heʻeku fanongo ki hoʻo talanoa he ngaahi fakatotolo. Ko e hā e foʻi meʻa ʻoku taha ai e fiefia ʻi māmani? ʻA e foʻi fuo, te u pehē pē ko e fuo ʻo e meʻa ko e fiefia, ē? Pea ʻoku ke ʻosi hanga pē koe ia ʻo fakalika mai ʻi hoʻo talanoa. Ko e fiefia ʻoku ʻikai ke fai tokotaha. Ko e fiefia ʻoku ʻikai ke ʻai pē maʻaku, ē? Ko e fiefia ʻoku ʻikai ke kumi pē ʻa ʻeku lelei ʻaʻaku. ʻOku ʻikai ko ha fiefia ia. Ko e siokita ia, ko e kumi pē kita ia ha ʻatā lelei. Ka ko e fiefia, ko e malava ke napangapangamālie mo potupotutatau ʻa ʻeku ongo, pea mo e ongo ke fiefia ai ha taha. Ē? Pau ke fakakau, pe ko ʻeku foaki, pea fiefia, pea fiefia e tokotaha. ʻOua te u mamahi kae fiefia ai, pea ʻoua mamahi ia ka te u fiefia. ʻA ia ʻoku taʻepotupotutatau, ē, ko e feinga pē ʻe Luseane ke sio ki ha foʻi fakakaukau, pea ko eni kuo ʻasi mai pē hoʻo talanoa. ʻOku nau faitatau pē nau kāinga, ē? ʻA e ngaahi vavanga, ē? He ʻoku ʻi ai, neongo e talanoa ʻa e kakai ko eni, ʻoku ʻi ai ʻenau kehekehe. Pea ko e talanoa, ko e talanoa ko hangē ko hoʻo talanoa, kuo pau ke te sio ki heʻetau kita. Ko e kita ia ko ē ʻoku ou sio ko ē ʻoku mahuʻinga taha e talanoa ko ē ki he meʻa ko e fiefia. Kapau he ʻikai lelei ʻa hoku kita, kapau ʻoku ou loto kovi pe ʻoku ou loto ʻita pe ko e hā, he ʻikai ke teitei ofi mai e fiefia ia ki heʻeku moʻui. Ē? ʻA ia ʻoku ou sio atu kuo pau ke te sio, vakili lelei kita, fakalelei e meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, te sio ki tuʻa ki hoto kaungāʻapi mo e kakai mo hoto fāmili. Ko e hā e meʻa te te fai ke tokoniʻi ʻa kinautolu? Ē? He ko e fiefia ia ʻoku maʻu ia heʻete tokoniʻi ha taha. Ko ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi, te u lau fakapālangi pē pea toki ʻai fakatonga atu. Ko e kiʻi foʻi meʻa naʻa ku lau hake pea u mālieʻia ai. He ʻoku taimi niʻihi ʻoku tau pehē ʻe tautolu ia. ʻA ia ko ē naʻe kau pē ki hoʻo talanoa. Kuo pau ke te foaki. He ʻikai ke te foaki kita ai pea siʻisiʻi ai ʻete fiefia, ē? Taimi niʻihi ʻoku te pehē ʻe he kakai, siʻi he ʻikai ke foaki au ia ki he meʻa he siʻisiʻi ʻaʻaku ia, ē? ʻOku ʻikai ke pehē e fiefia ia. Ko ʻete foaki ʻo kita ʻoku fakatupu e fiefia ʻa e meʻa ʻoku te foaki ai, mo kita ʻi heʻete foaki. ʻOku pehē ni e kiʻi foʻi meʻa, a thousand candles can be lit from one candle, and the life of that candle will not be shortened. Meaning, ko e fiefia, ko e kiʻi foʻi teʻelango ʻe taha te ne lava tutuʻu e foʻi teʻelango ʻe 1000. Ka ʻikai ke pehē ia ʻe mate ai e kiʻi foʻi teʻelango ia ko ia. Moʻui pē ia. ʻA ia ʻoku tatau ia mo ʻetau sio ko ē ki he fiefia. Ko e fiefia ia to share your happiness. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku siʻisiʻi ai ʻete fiefia kita ia. Naʻe lau pehē faka-Pita, ʻa Puta ia. Pau ke share ʻete fiefia. Ko e ʻuhinga ke tupu ai ʻa e fiefia. Ē, tupulaki ai e fiefia. Pea kapau ko e fiefia, ko ʻete ngāue, mo e ngaahi lea ʻoku te fai ki he kakai, kapau ko e ngaahi lea ʻofa, lelei, ʻoku te fai ki he kakai, te te fiefia ai pē kita pea fiefia e tokotaha ko ia. Kapau ʻoku te ʻalu atu ki ha tokotaha pea te ʻita atu, pea te lea ʻita atu, ʻoku fakatupu e loto mamahi lahi ki he tokotaha ko ia. Pea ʻoku fakatupu ai pē mo e loto mamahi kia kita. He ʻoku hangē ha kona ʻete fakatupu mamahi ki ha taha. ʻOku hangē ko hano fakatonga, fakakonahi kita. ʻEte ʻalu ʻo fakatupu mamahi ki ha taha. Mahalo kapau te tau manatuʻi lelei e meʻa ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou feinga maʻu pē sio ke u manatuʻi e meʻa ko ia, ē. Ko ʻete lea, ko e meʻa mahuʻinga, meʻa powerful ʻaupito ʻete lea, words. Ke te manatuʻi maʻu pē ʻete lea. Ko ʻete lea ke te lava ke fiefia ai e kakai tokolahi. Ko ʻete lea ʻe lava ke tāmateʻi ha taha. ʻIkai ke toe fiefia e mamahi. Pea ʻoku ʻikai ke te teitei loto ke ʻi ai ha taha ʻe mamahi ʻaupito ko e ʻuhinga ko ʻete lea naʻe fai ki ai. Ē? He ʻoku ou tui au ia ko ʻete ʻoatu e mamahi ki ha taha, ʻe ʻe toe foki mai pē kia kita. I think it's reciprocal like that. Ko e fiefia, happiness, kapau te te ʻoatu, ʻe foki mai kia kita. Ko e mamahi, pe ko e ʻita, ko ʻete ʻoatu ki ha taha, ʻe toe foki mai pē kia kita, te uesia kita. Ē? Ko ʻete fakafetongi maʻu pē. ʻAupito, ʻaupito. Fakatupu moʻui lelei e fiefia ia, ē. Ki he sino. Taimi ni, ʻio, taimi ni ʻoku talanoa e kau toketā. Ko e depression pe ko e moʻui mamahi, ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ai hotau sino. Tāmateʻi ʻetau health, ē? Moʻui lelei. Hoko e ngaahi meʻa kia kita ʻoku lava ke fai ai e puke lahi. Ko e ʻuhinga pē ko e mamahi, so ke mahuʻinga e meʻa ko eni. Ka ko e fiefia, ʻoku lava ke ne hanga ʻe ia ʻo fakatupu ʻa e moʻui lelei ʻia kita. Ē? Neongo kapau ʻoku te puke he hā mo puke he hā. Kapau ʻoku te fiefia, ʻe siʻisiʻi ange ʻa e uesia kita haʻa mahaki. Ko e ʻuhinga ko e fiefia. Pau ke matuʻi e meʻa ko eni, ko e meʻa ko eni ʻoku talanoaʻi. ʻOku ʻikai ko ha akonaki, ʻoku talanoa atu pē ʻi he experience mo e meʻa ko ē ʻoku ou pehē ʻoku ngāue ʻi heʻeku moʻui. Ko e fiefia, ko e meʻa ke tau sio ki ai, ke ʻuhinga ke siʻisiʻi ai e moveuveu. Kapau naʻe fiefia māmani mo e kau taki ʻo māmani, ko e kau fonua lahi ʻi māmani ʻe fiefia. He ʻoku tau ʻiloʻi kapau ʻe ʻikai ke fiefia ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, maumau lahi te ne fai, ē? Te ʻiloʻi pē hotau fanga kiʻi mokopuna. Ko ʻene loto mamahi ha taha, ʻe ʻalu atu ʻo ʻaka atu ē, ʻalu atu ʻo tolo atu ē. ʻOku tau pehē pē tautolu kakai lalahi. Ko e taimi ʻoku ʻikai ke tau fiefia ai, ʻoku tau cause e mamahi lahi mo e moveuveu lahi ʻi he fonua mo e community mo e family mo e hā fua. Mālō ʻaupito, Luseane, pea ʻoku ou tui kuo ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo ʻeta polokalama. Pea ko hoʻo foʻi talanoa fakaʻosi ko ena kuo kakato ai pē fakamāʻopoʻopo ia, Luseane, ʻo hanga ʻo huluʻi fakaʻosi mai. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai, ka te u toe tuku atu pē, te ʻi ai ha meʻa te ke tokanga mai ki ai, ke toe haʻihaʻi fakalelei ʻaki ʻeta polokalama, ʻoku ou tui pē ʻoku ongo atu ʻa e ʻū fakakaukau ki he moʻui fiefia ʻoku ma feinga ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa, ka ʻoku hangē ko e talanoa ko ē ʻanenai, Luseane, ʻoku tau tulifua ki ai. Ē, ʻoku tau feinga ke, kuo pau ke ʻi ai e taumuʻa, ke te feinga ke pukepuke ʻete fiefia, he ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻoho ʻa e fili, ʻoho mei ʻolunga, mei lalo, mo e ongo tafaʻaki, muʻa mo mui, ē? Ka ko ʻetau feinga ke ʻomai ʻa e foʻi laumālie ʻo e fiefia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku maʻamaʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua, ko e meʻa ʻoku tau ngāue ki ai. Kuo ʻosi tala mai e kau poto, pea mo e kau taki lotu, mo e kau mataotao he mōlale, ko e moʻui fiefia, ko e moʻui ʻoku tau ngāueʻi. Ē? Kuo pau ko e foʻi fā ʻoku tongia. Ka te u fakafoki atu kiate koe, Luseane, mālō. Mālō, ko e meʻa pē te u kiʻi tānaki atu, Siua, mo e houʻeiki mo e kāinga. Ko e kiʻi talanoa naʻe fai mai he tokotaha pē naʻe ki hono kaungāmeʻa. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻalu maʻu pē ʻo lue holo he veʻe moʻunga. Lue he ʻaho kotoa pē, lue takai, lue takai, pea foki mai. ʻAlu ʻo sio ki he, pea ko ʻene lue ʻo sio ki he fanga manu, sio ki he trees in the forest, sio ki he momoko, pea ʻoku sio he meʻa kātoa, pea ʻoku fanongo lelei ki he wind, ʻene haʻu ko ē he ʻuluʻulu ʻakau. Pea talanoa ange leva hono kaungāmeʻa ʻe taha. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa ne fai, ʻoku ne ongoʻi depressed ʻaupito pea loto mamahi. Ko e hā leva e meʻa ke ne fai he ʻoku kiʻi faingataʻaʻia. Talaange leva he tokotaha ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fai he taimi ko ē ʻoku ou faingataʻaʻia, ko e ʻalu ʻo lue. ʻAlu ʻo lue ʻi natula. Pea ko e ʻalu ʻo lue he veʻe moʻunga, pea ko e foki mai, hangē ko ē ko everything's, ē? Kuo ʻalu e loto mamahi, kuo ʻalu e tokanga atu ki he hā, tokanga ki he silini mo e hā fua. Pea ʻalu leva hono kaungāmeʻa ko eni, ʻalu leva e fefine ko eni ʻo lue. Pea na toe fetaulaki pea ʻeke ange leva ʻe he tokotaha ko eni, naʻe hā hoʻo luelue? Talamai ʻe he fefine, naʻe ʻikai ke u fuʻu enjoy au ʻi heʻeku kiʻi luelue, pea ko e hono ʻuhinga, naʻá ku lue au ia pea haʻu e, naʻe lahi e fanga langō ia pea naʻá ku helaʻia pē he lue mo e tā he langō mo e meʻa, naʻe ʻikai ke u sio. Ko e foʻi talanoa ko eni mahalo te tau sio pē ʻi he ongo foʻi talanoa ko eni pea tau pehē, kapau naʻa te lue, ʻoku te loto mamahi pē kita ia. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te te sio ki ai he foʻi luelue. He ʻikai ke te sio kita he fakatokangaʻi e fakaʻofoʻofa ʻa natula. Ē? Te fakatokangaʻi kita e haʻu e langō tuʻu holo ʻia kita mo te feinga ke ʻalu atu hē mo e vela e laʻā. Ko e ʻilonga lelei ko ē ha tokotaha ʻoku ʻikai ke fiefia. ʻA ia, tau feinga maʻu pē ke fanga kiʻi meʻa, he fanga kiʻi meʻa mahuʻinga, ʻikai ke mahuʻinga ia ki ha taha, mahuʻinga ia kia kita ʻi heʻete moʻui. Ko e feinga pē ko ē ke te ʻai ha anga ko ē ʻoku lelei, pea te ʻā hake, pea te feinga ke te sio ki he meʻa ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa. See the beauty in life, not the ugliness. Siua, mālō ʻaupito, houʻeiki mo e kāinga mou meʻa mai he ʻaho ni, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito, Luseane, ʻoku ou feʻoatu ʻa e fakamālō, ko e aofangatuku ia, ko e foʻi talanoa ko ē ʻoku ke hanga tuku mai, ko e talanoa moʻoni ia. Ē, pau ke tau sio ki ai, ko e malamalaʻi ʻakau, kapau ʻoku te sio atu pē kita ia kuo ʻosi malamalaʻi ʻakau ʻa hota fofonga, ko e fakatapu. He ʻikai pē te te toe lava kita ʻo sio ki he fiefia, pe ko e fakaʻofoʻofa. He ko honau faʻahinga ai. Ē, ko e fakaʻofoʻofa, ʻoku ʻalu fakataha maʻu pē mo e fiefia. Ka ʻoku ou fakamālō atu, he kuo aʻu mai ki he fakaʻosinga, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻa e kau fakamālō mai, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou fakalea mai, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Lahi e kau fakalea mai, Luseane, ʻoku nau ongoʻi fiefia. Mālō ʻaupito. Ē, pea ʻoku ou tui ka lava pē ha toko nima ʻo tau femahinoʻaki he ʻuhinga ko eni ʻo e fiefia. Ko e fiefia ia ʻoku ʻikai ke kē ia mo ha taha. Ē? Ko e fiefia ia ʻoku ʻikai ke tau lau ia mo ha taha. ʻOku ʻikai ke haʻu ia ʻo fakamamahiʻi ha taha. ʻOku ʻikai ke haʻu ia ʻo taʻaki ha taha. Ko e ngaahi fua ē ʻoku ou talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e fiefia ia, houʻeiki mo hotau kāinga, hangē ko e meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa Luseane ʻi he polokalama ko eni mei heʻene fakatotolo mo fakamāʻopoʻopo mai e ʻū fakakaukau. Ko e fiefia, talamai ʻe ʻAlisitōtolo, mo Paula, mo Sīsū, ko e taha ia ʻi he ngaahi tumutumu ʻo e ʻulungaanga ʻo e tangata ʻoku māʻolunga ʻi ha toe ʻulungaanga ange, ko e fiefia. Pea kapau ko ia, ko e hā e meʻa ʻoku tau ō mai ai ʻo kē? That's right. Hā e meʻa ʻoku tau kē ai he siasi? Hā e meʻa ʻoku tau kē ai he Facebook? Hā e meʻa ʻoku tau kē ai ʻi ʻapi? ʻOku tau kei kē pē, ka ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa. Kapau ʻoku tau kē, pea kapau ʻoku tau ʻita, tō pē, tuʻu. Ē? Hangē ha, ko ʻene pehē, hangē ha hoosi toho. Ko e hoosi toho ʻoku humu hono tā pē, mo hono feingaʻi ke ne toho ha ngāue, ka ʻoku ʻikai pē foʻi ia. ʻA ia ʻoku totonu ke pehē kitautolu. Ka tau tōnounou, tō pē, tuʻu, ʻalu. ʻOua ʻe humu, hangē ko e fakahumu ko ē fakakata ko ē ʻi he lotu. Humu, ʻoua ʻe tokoto mo tangutu ai pē. Humu pē tuʻu. Ē? Pau pehē ʻetau talanoa ke fiefia. Fakamaʻumaʻu, ko e ʻū lea. ʻŪ lea kotoa ko e fā kavei koula. Ē? Fakatōkilalo, fakamaʻumaʻu, fetokaiʻaki. Ko e ʻū meʻa ʻe maʻu ai ʻa e fiefia. Fiefia moʻoni ko eni ʻoku talanoa ki ai e kau taki lotu mo e kau filōsefa. ʻIkai ke maʻu ha fiefia ia ʻi he taʻetokaʻi. He ʻikai ke maʻu ha fiefia ia ʻi he angatuʻu. He ʻikai ke maʻu ha fiefia ia ʻi he taʻeʻofa, mo e taʻetauhi vā. Ē? He ʻikai ke maʻu ha fiefia ia ʻi he taʻefakaʻapaʻapa. Ko hoʻo haʻu ko ia taʻefakaʻapaʻapa mai heni, te ta kē taua. Ē? Ke ke maʻa fiefia, ʻalu koe ʻo taʻefakaʻapaʻapa ʻi ha feituʻu, te mou kē moutolu. Ē? Ka ko e fiefia, ko e fiefia. Hangē ko e lau ko ē ʻa Paula, ʻaposetolo. Fakaʻosi ʻaki ē Luseane. Mou fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. Ko ia ai, pehē mai pē ʻa Paula, kau toe ʻai atu, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, neongo pē ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo malanga ia, ʻoku ou sio atu ki he fofonga Luseane, ʻa ia ʻoku ne pehē, naʻa ku malanga, ka ʻoku ʻikai ko e māfana, ko e māfana pē. Ka ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito Luseane, fakahoko e polokalama fakaʻofoʻofa, fakafiefia, naʻa ku taʻefiefia au ʻanenai, he ʻai ke kamata ʻeta polokalama. He ʻū meʻa pē ʻoku sio ki ai hoku mata he malamalaʻi ʻakau. Hangē ko e fefine ko ena naʻe lue. Ka ko e ʻosi ko eni ʻeta polokalama, kuo ngangana e malamalaʻi ʻakau, lava ke u sio atu ki he fakaʻofoʻofa e ʻātakai. Pea tuku pē lango ē. Ka ʻoku ou fiefia, ʻoku ʻikai ke u toe tokanga au ki he lango mo e uʻo e namu mo e meʻa, mo e pī mo e meʻa. Ē? ʻAi ke, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ka mou meʻa.